Setia tetap ikut jalan salib, meski diriku pun dicela. Satu saat kelak ku dibawa pergi ke tempat dosa di hatiku, menyucikan dosa langkah saya. Oh, darah-Nya yang hapuskan terjadi atas diriku. Takkan kulepaskan kasih-Mu, Tuhanku. Apa pun terjadi atas diriku, takkan kulepaskan kasih-Mu, Tuhanku. Takkan kulepaskan kasih-Mu, Tuhanku. Di Bukit Golgota tersalib Tuhanku, dan dosa dunia ditanggung oleh-Nya. Tercurah darah-Nya bagimu, bagiku. Kasih-Nya yang besar terus terpancarlah. Pengawal yang kejam mencambuk tubuh-Nya, mencaci, mencela, menghujat, mencecah. Tetapi dosanya dilupakan segera. Ucapan terdengar, Bapa, tetap ikut jalan salib, meski diriku pun dicela. Satu saat kelak ku dibawa pergi ke tempat kemuliaan-Nya. Salib Shalom. Horas ma hubanta haganupan ija be pe hita marianan. Horas hubanta haganupan na adong i gareja on, sonai homa hubani haganupan jemaat na mandihuti kebaktian Kamis Putih on marhitei live streaming hun rumahta bei. Andohar hita haganupan ibagas panramotion ni Tuhan Naibata bani haganupan lahoanta, janah ibagas malas ni uhur hita marhasadaon ibagas kebaktianta bani borngin on. Tema ni GKPS ai ma hasadaon pakon pangidangion na marbuah. Subtema mangarahkon kuria marsitungkolan pakon marsipatoguhan ampa marsipardiatean mandompakkon paruntolon ni goluh. Ibadahta bani Kamis Putih bodari on, sihol ma hita mardingat masa-masa paima parmatei ni Tuhan Jesus bani hayu parsilang. Rap mangan do Ia pakon susianNi, anjaha iburihi do nahei ni susianNi haganupan. Ipatuduh do hubanta kesederhanaan, toruh ni uhur, ampa teladan na laho mangidangi, sedo na laho iidangi. Mardingat ai haganupan, bani ibadahta borngin on berlangsung secara mengalir humbani awal das hubani ujungni. Ase dear ma idihuti hita haganupan tata ibadah na domma das hubanta bei. Pasirsir hita ma dirinta, sonari bere hanami hubanta panorang saat teduh. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa pakon Anakni Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Tongon do naborinta iusung, anjaha hadoyukonta iporsan. Tapi nini uhurta Naibata do na maminsang, mamukul ampa na mangarsiksi. Hape halani panlanggaronta do Ia hona patom. Binahen ni hajahatonta do Ia ugahan. Tapi hu-Bani do pinsang-pinsang parhitean ni damei banta, anjaha binahen ni ugahni malum iahap hita. Na masih do bani Jesus Tuhanki, ai sasap do dosaku, iulasi uhurhi, ibagas sitaronon, marsigantung ahu Bamu. Ra do ahu mangirikkon panogu-noguanmu. Martonggo ma hita. Bani borngin Kamis Putih on, roh do hanami marsombah hu lobeiMu, mardingat haganup panaronon ni AnakMu Jesus Kristus, mangkopkop hanami jolma pardousa. Domma itadingkon Ham hasangaponMu i nagori atas, gabe dos pakon jolma Ham i dunia on. Na madear do na dob ibahen Ham hubani jolma i dunia on, tapi na masambor do jaloonMu, pitah laho mangkopkop hanami jolma pardousa. Ipaunduk hanami do nuan uhurnami laho mardingat sitarononMu in, andohar boi lambin ihargahon hanami pengorbananMu na tang marmulia in. Masuki Ham ma uhurnami, ase ihargahon hanami ma pangkopkoponMu in bennami jolma pardousa on. Amen. hita haganupan, bani borngin on iparatah do use hubanta sonaha sitaronon na maningon idalani Tuhan Jesus, laho mangkopkop hita jolma pardosa. Selaku jolma maruntol do Jesus laho mandompakkon sitaronon in. Martonggo do Ia i Taman Getsemani, nini do: Ham Bapa, anggo dear uhurMu, salpuhon Ham ma panginuman on humbangku. Tapi sedo uhurHu, uhurMu do na saut. Ibagas paruntolon na borat do Jesus totap palobeihon harosuh ni Naibata. Humbani hajolmaonni, sihol do uhurni ase isalpuhon sitaronon ai. Tapi halani holongni hubani jolma pardosa in, maningon saut do harosuh ni Bapa in. Bani paruntolon na borat ai, susian na dohor hubani pe lang hape mangarusi na masa bani Jesus. Age pe domma ihatahon Jesus ase puho sidea anjaha martonggo, lang hape iparuhurhon susian ai na masa ai. Ham Jesus, sonin ma borat ni paruntolon na idompakkon Ham, sahalak pe lang hape humbani susianMu na rap pakon Ham laho mandompakkon sitaronon in. Susian na sadokah ni on rup pakon Jesus, na dob manjalo pangajaran, na dob manjalo na mantin humbani Jesus, in do use na mantahihon Jesus marhitei na manriah pakon tentara Jahudi laho manangkap Jesus. Anjaha mamboan Jesus hubani malim Kayapas. Lonsing-lonsing, risa-risa, apas-apas, ai do hape na ipahona hubani Jesus. Surak-surak na mangkatahon, Hosianna ma bai raja na domma roh margantih, gabe, parsilangkon ma Ia, parsilangkon ma Ia. Ongga do ihatahon si Petrus hubani Jesus: Tuhan, sirsir do ahu rap tartutup, ampa matei ampa Ham. Tapi ija do si Petrus sanggah na isarat Jesus hu lobei ni si Kayapas? Ija do si Petrus sanggah iboan hu lobei ni si Herodes? Ija do si Petrus sanggah iboan hu lobei ni si Latus? Sonin ma jenges ni pengakuan ai. Tapi mandaoh do si Petrus, mabiar bani resiko, pala do iporso bahasa na lang itandaini Jesus. Hita haganupan kuria na hinarga ni Tuhan. Via Dolorosa, on ma na ibolus Jesus laho pasirsirhon haluahan hubanta jolma pardosa. Dosa na banggal na dob ibahen jolma in, maningon hape itobus Jesus marhitei darohni na maharga in. Pareksa hita ma hadirianta, solsoli hita ma uhurta humbani haganup pardosaanta, ase ulang sisoya-soya pakopkopon ni Jesus hubanta. Tandai Ham ma ahu, pareksa Ham pakon uhurhu, uji Ham ahu, papakei Ham pakon dalanku, Martonggo ma hita mangindo hasasapan ni dosa hubani Tuhanta. Ham Tuhan Naibata, Bapanami na i nagori atas, paridop ni uhur mangidah hanami. Na roh do hanami jolma pardosa on hu lobeiMu, mansopotkon dosanami na buei in. Hotop do hiranan hasoman, na mangarapkon pambahenan na madear humbennami. Gati homa do hanami lang parduli hubani hasoman, janah gati hanami hurang sirsir manjalo pardearan humbani hasoman. Habasaron, halayakon pakon lumbang ni uhur, gati lang jumpah bennami. Hurang sirsir mangarusi pingkiran ni hasoman. Parsahap pakon pambahennami, gati paroh ringis ni hasoman. Gati lang na madear ibahen hanami balos ni na lang madear dompak hanami. Hurang do hanami manonggohon hasomannami. Hurang ringgas hanami mangapoi halak na ibagas pusokan ni uhur. Patoguhkon halak na ibagas hagalekon pakon pandoleian. Sonai age padannami gati lang isuhuni hanami. Halani ai ma ase roh hanami mansopotkon dosanami. Maidop ma uhurMu, sasap Ham ma dosanami in. Pargogohi janah ajari Ham ma hanami mandalankon hataMu ibagas goluhnami. Ipangindo hanami on hu Bamu, ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus, Tuhan janah Sipagoluh hanami. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa, na tarsurat bani Tangis-tangis 3 ayat 22 das hubani 23. Idop ni uhur ni Jahowa do na so ra marpunsa, seng marnarotap holong ni ateini, mulak ratah do ai siap sogot, banggal do habonaronMu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Marilah kita membaca dan merenungkan kisah Yesus membasuh kaki para murid-Nya yang tertulis dalam Yohanes 13 ayat 1 sampai 20 yang kita baca secara responsoria. Sementara itu, sebelum hari raya Paskah mulai, Yesus telah tahu bahwa saatnya sudah tiba untuk beralih dari dunia ini kepada Bapa. Sama seperti Ia senantiasa mengasihi murid-murid-Nya, demikianlah sekarang Ia mengasihi mereka sampai kepada kesudahannya. Mereka sedang makan bersama, dan iblis telah membisikkan rencana dalam hati Yudas Iskariot, anak Simon, untuk mengkhianati Dia. Yesus tahu bahwa Bapa-Nya telah menyerahkan segala sesuatu kepada-Nya, dan bahwa Ia datang dari Allah dan kembali kepada Allah. Lalu bangunlah Yesus dan menanggalkan jubah-Nya. Ia mengambil sehelai kain lenan dan mengikatkannya pada pinggang-Nya. Kemudian Ia menuangkan air ke dalam sebuah baki dan mulai membasuh kaki murid-murid-Nya, lalu menyekanya dengan kain yang terikat pada pinggangnya itu. Maka sampailah Ia kepada Simon Petrus. Kata Petrus kepada-Nya, "Tuhan, Engkau hendak membasuh kakiku?" Jawab Yesus kepadanya, "Apa yang Kuperbuat, engkau tidak tahu sekarang, tetapi engkau akan mengertinya kelak." Kata Petrus kepada-Nya, "Engkau tidak akan membasuh kakiku sampai selama-lamanya." Jawab Yesus, "Jikalau Aku tidak membasuh engkau, engkau tidak mendapat bagian dalam Aku." Kata Simon Petrus kepada-Nya, "Tuhan, jangan hanya kakiku saja, tetapi juga tangan dan kepalaku." Kata Yesus kepadanya, "Barang siapa telah mandi, ia tidak usah membasuh diri, selain membasuh kakinya, karena ia sudah bersih seluruhnya. Juga kamu sudah bersih, hanya tidak semua." Sebab Ia tahu siapa yang akan menyerahkan Dia. Karena itu Ia berkata, "Tidak semua kamu bersih." Sesudah Ia membasuh kaki mereka, Ia mengenakan pakaiannya dan kembali ke tempatnya. Lalu Ia berkata kepada mereka, "Mengertikah kamu apa yang telah Kuperbuat kepadamu?" Kamu menyebut Aku Guru dan Tuhan, dan katamu itu tepat, sebab memang Akulah Guru dan Tuhan. Jadi jikalau Aku membasuh kakimu, Aku yang adalah Tuhan dan Gurumu, maka kamu pun wajib saling membasuh kakimu. Sebab Aku telah memberikan suatu teladan kepada kamu, supaya kamu juga berbuat sama seperti yang telah Kuperbuat kepadamu. Aku berkata kepadamu, sesungguhnya seorang hamba tidaklah lebih tinggi daripada tuannya, ataupun seorang utusan daripada dia yang mengutusnya. Jikalau kamu tahu semua ini, maka berbahagialah kamu jika kamu melakukannya. Bukan tentang kamu semua Aku berkata. Aku tahu siapa yang telah Kupilih. Tetapi haruslah genap nas ini, "Orang yang makan rotiKu telah mengangkat tumitnya terhadap Aku." Aku mengatakannya kepadamu sekarang juga, sebelum hal itu terjadi, supaya jika hal itu terjadi, kamu percaya bahwa Akulah Dia. Aku berkata kepadamu, sesungguhnya barang siapa menerima orang yang Kuutus, ia menerima Aku. Dan barang siapa menerima Aku, ia menerima Dia yang mengutus Aku. Amin. Tuhan Naibatanta, haganup kuria in, ase manjalo haluahon na binoban ni Kristus in. Tangihon pariloliloni atei ni panorangmu. Sai jalo ma ganup hatami, sai buhai ampa uhurmu. Sonai homa age sinondangmi, in ma Bahen gabe suluhmu. Tangihon ma dilo-dilomi, papeleng ampa pinggolmu. Ulang manosal holi dokmi, bani ujung ni panorangmu. Jumpahan uli do ganupan, na sirsir manangihon i. Na seng ongga marsidalian, mambalosi Tuhanta i. Tangihon ma dilo-diloni, papeleng ampa pinggolmu. Ulang manosal holi dokmi, bani ujung ni panorangmu. Ibagas tonggo ma hita. Ipasirsir hanami dirinami sonari, Tuhan. Sihol hanami manjalo hata-Mu, hata hagoluhan in. Bere Ham ma Tonduy-Mu na pansing marhorja bennami haganup. Kuria-Mu na adong i rumah-Mu i gereja on, sonai homa haganupan kuria-Mu na adong bani iananni bei, na mangihutkon ibadah on secara live streaming. Ase ganup hanami igoki Tonduy-Mu, Tuhan, bani na sihol hanami manjalo hata in. Ase marhitei Tonduy-Mu na manggoki hanami, iajari hanami, Tuhan, laho mangarusi hata-Mu. Anjaha ganup hanami itogu-togu Tonduy-Mu, laho mangkaporsayai hata-Mu, janah manggoluh domu hubani hata-Mu in. Papansing Ham ma, Tuhan, juak-juak-Mu, na sihol pakeon-Mu padaskon hata-Mu on. Ham ma, Tuhan, na manrajai pamangan ni juak-juak-Mu on, manrajai uhur, pingkiran, ronsi haganup hadirion ni juak-juak-Mu on. Ham ma, Bapa, na marsahap hu bennami. Halani sihol do hanami, Tuhan, manjalo hata hagoluhan na humba-Mu. Ase ulang luar hata na jolma humbani pamangan ni juak-juak-Mu on. Tapi hata pakon harosuh-Mu ma, Tuhan, na ipadas Ham hu bennami bodari on. Ase bani pesta hanami, Tuhan, ipardingati hanami sonaha panaronon-Mu ijia. Lambin margogoh hanami mangirikkon Ham das hubani ujungni. Marsahap ma Ham, Tuhan, domma sirsir hanami manangihon Ham. Jalo Ham ma tonggonami on, ibagas Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Kuria hinaholongan ni Tuhan na i gereja on, sonai homa na mengikuti ibadah secara live streaming, ija pe nasiam marianan, hata ni Tuhanta na ondos banta bani bodari on, bani ibadah Kamis Putih, tarsurat bani Evangelium na sinuratkon ni si Johannes, bindu 13, mamungkah humbani ayat 31 das hubani ayat 35. Sonon ma tarsurat ijai. Jadi dob laho Ia hu darat, ihatahon Jesus ma: Sipasangapon ma nuan Anak ni jolma in, anjaha Naibata marsangap marhiteihonsi. Anggo marsangap Naibata marhiteihonsi, pasangapon ni Naibata ma Ia ibagas dirini, anjaha barah ma Ia pasangaponni. Hanima anak-anakku, tongkin nari mando Ahu rap pakon hanima. Pindahan nima ma Ahu, songon na dob Huhatahon bani halak Jahudi, sonai do hatahononku bannima: Seng tarbahen hanima roh hubani siparayakonkai. Titah na baru do Hubere bannima, ai ma, ase marsihaholongan hanima samah hanima. Songon holong ni uhurhu bannima, sonai ma marsihaholongan hanima. Hunjon ma botohon ni ganup halak susianku hanima, anggo marsihaholongan hanima. Amen. Sibar jai ma dasni. Hita ganupan na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus, anggo adong sada halak atap bahat halak na ihaholongi hita, janah bagas tumang holongta hubani, tontu age pe domma lang adong ia, idingat hita do tong hatani, anjaha berdaya do hata ai mempengaruhi ahap pakon hadirionta. Sada contoh misalni, santabi hubanta, anggo domma marujung goluh misalni sada orang tua, janah holong tumang uhurta bani orang tua ai, tontu idingat hita do podah-podahni, janah horjahononta do haganupan podahni na ongga ipadas banta. Janah lang marosuh hita mangkalupahon podah ai, halani harga do banta na mambere podah ai. Ulang antara orang tua lobei na ihaholongi hita ai, bahkan bani pemuda-pemudi na ongga iharosuhkon ni hinan pe misalni, tapi lang saut, atap cinta pertama pe atap cinta papigahon, anggo memang rosuh tumang do uhurni bani halak ai, ra do buei na idingatni kesan-kesan atap pe hata humbani na ihaholongini ai. Artinya hita ganupan, sada bukti do ai bani kehidupanta, anggo holong uhurta bani sada halak, age pe lang adong be ia, totap do idingat hita ia, podahni, hatani na ipadas hubanta. Ase hita ganupan, sanggah marujung goluh orang tua nami, simatuangku, roh ma tonah ni tulang pakon sindohor ijai, hata na hudingat, anggo holong do uhur nasiam bani orang tua on, lang tangis buktini, tapi horjahon nasiam ma aha na ongga ipodahkon orang tua on. Ai ma nini. Ase hita ganupan, holong hubani sada halak lang ibuktihon pitah dengan perasaan tangis, atap pe, ya, bisa saja juga tertawa atau tersenyum. Tapi idingat hita do hata na iluarhonni, anjaha anggo adong ibagas hata ai sesuatu yang harus kita kerjakan, horjahononta ma hata ai. Sonai do na masa banta bani panorang on. Bani na markamis putih hita, bani na ipardingati hita use panorang borngin, sanggah na itangkap Tuhan Jesus, janah patarni ijia, iparsilangkon ma Ia. Tontu hal na porlu adong bani hadirionta marsada-sada kuria ni Tuhan ai ma, aha do na boi idingat hita humbani Tuhanta ai, na domma mamberehon dirini mangkopkop hita, mamorsan dosanta, demi ase maluah hita humbani dosa pakon hamatean na ihorhon dosa ai. Tontu haganup hita na mangkaholongi Tuhan Jesus, porlu do idingat hita, aha do na ipadas Tuhan Jesus na gabe tonahni hubanta. Seng gallang be pitah mangkatahon, "Au holong do uhurhu bani Jesus," tapi tidak berbuat apa-apa. Bukti ni holongta hubani Tuhan Jesus, lang pitah tangis hita sanggah marjumat Agung atau markamis putih. Tapi bukti ni holongta na sintong hubani Tuhanta, dingatonta ma hatani, janah horjahononta ma hatani ai. Ase domu hujai do, porlu do homa sonari sungkunon hita, aha ma untuk borngin on hata ni Tuhanta na porlu idingat hita janah sihorjahononta bani na markamis putih hita. Nini bani teks ni ambilanta nongkan na ijia, anggo nongkan do ma ibasa bani sibasaonta ai, paima Paskah, adong do parsahapan antara Tuhan Jesus pakon susianni janah panorang ai ijai ope Judas Iskariot. Tapi songon na dob isobut nongkan ai bani sibasaonta ai, dob laho Judas Iskariot nini bani ambilanta, marsahap ma Tuhan Jesus padaskon tolu pahara, tiga poin hubani susianni panorang ai. Aha ma na tolu poin ai na porlu idingat susian ai, ronsi na porlu idingat hita, age pe tongon secara fisik lang rapkon hita be Tuhan Jesus. Nini nongkan bani 31 das hubani 32 ai. Sihol do ipatangkas Tuhan Jesus hubanta, bahasa na sada do Ia pakon Naibata. Bahasa ni panurat Injil Johannes laho mangkatahon na sada do Jesus pakon Naibata, nini nongkan ai, sipasangapon ma nuan Anak ni jolma in, anjaha Naibata marsangap marhiteihonsi. Bani ayat 32 ihatahon, anggo marsangap Naibata marhiteihonsi, si ni ai Jesus, pasangapon ni Naibata ma Ia, Ia ni ai Jesus, ibagas dirini. Jadi pernyataan ai laho mangkatahon, sasintongni na sada do Jesus pakon Naibata. Halani anggo ipasangap ma Jesus, marsangap ma Naibata. Sebaliknya anggo ipasangap Naibata, marsangap ma Jesus. On ma bahasa ni panurat Injil Johannes, laho patugahkon hasadaon na orot antara Jesus pakon Naibata, na lang tarsirang. Tapi betul-betul melekat, sehingga lang tarpisahkon antara sada pakon na legan. Ai do na ipatangkas hubanta ijon, Jesus laho patangkaskon bahwa Ia sasintongni ai ma Naibata. Jadi marhitei hata nongkan ai, anggo marsangap Jesus, marsangap Naibata, sebaliknya anggo marsangap Naibata, marsangap Jesus, sasintongni Jesus mangkatahon, Ia ai ma Naibata. Hanya jika Dia adalah Allah itu bisa terjadi. Dia dimuliakan, Naibata pe imuliakan. Dan ketika Allah dimuliakan, Yesus juga dimuliakan. Ai do na sihol ipatangkas hubanta. Pertanyaanni, mase Johannes porlu mencatat on? Janah sipadason ma on bani halak Kristen das hubani akhir zaman nanti. Tontu adong do maksud ni panurat Injil Johannes. Anggo ijia panurat Injil Johannes laho patangkaskon hubani halak na mangandalkon logika pemikiran, naha do Jesus ai pakon Naibata ai. Ipatangkas Johannes do ijia bahwa Yesus itu adalah Allah sendiri. Janah porlu ai ase na manjalo Injil Johannes bisa percaya kepada Yesus. Janah anggo ibasa hita bani bindu 21 ihatahon ijai, jumpahan haluahon ma sagala na porsaya hu Bani. Ai do ase isuratkon Johannes kisah on pakon hata ni Jesus on. Ase hita ganupan, on do homa tonah ni Tuhan hubanta. Marhitei na ipatangkas use hubanta bahasa Jesus na manaron laho paluahkon hita ai, Ia sada pakon Naibata. Artini ai, ase lambin hot ma haporsayaonta hubani Jesus. Tidak lagi ragu-ragu. Anggo adong pe kuria ni Tuhan masih ragu keallahan Yesus. Bodari on ipatakas use, Yesus sungguh Allah. Ase hita ganupan, pernyataan on penting tumang banta selaku halak Kristen. Mase? Halani gati ope terjadi bani pargoluhanta, ibotoh hita, adong halak memang rajin do beribadah, bahkan aktif dalam kegiatan gereja, tapi tahu-tahu domma pindah haporsayaonni. Itu berarti dia tidak yakin bahwa Yesus itu yang dia percayai selama ini adalah Allah yang menyelamatkan dia dan sanggup membawa dia kepada hidup kekal. Ai do sipatakas hubanta. Janah on ma tona ni Jesus na parlobei, na maharga, na porlu idingat hita. Ase ulang be sangsi hita hubani. Tongon-tongon ma lambin orot ma haporsayaonta hubani, karena Dialah Allah yang sejati. Anggo Naibata na sejati do Jesus, Ia do sanggup paluahkon hita dari dosa kita, bahkan humbani hamatean dan juga bahkan dari virus corona. Mampu do Jesus mangkorjahon ai, halani Ia do Naibata. Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta. Bani bagian na paduahon nongkan ai ihatahon do hubanta bani ayat 33 ai. Jesus patakaskon hubani susianni nini, "Tongkin nari mando Ahu rap pakon hanima, pindahan nima ma Ahu. Songon na dob huhatahon bani halak Jahudi, sonai do huhatahononku bannima, seng tarbahen hanima roh hubani siparayakonkai." Aha do na sihol ipadas Tuhan Jesus? Tonah aha do na sihol ipadasni ijon? Jesus laho patugahkon hubani susianni ijia age hubanta bani panorang on. Bahasa adong do panorang bani Jesus, lang be rap Ia pakon susianni. Ada waktunya Dia harus kembali kepada kemuliaannya. Janah ai do na ihatahon nongkan ai bani 31. Sipasangapon ma nuan Anak ni jolma in. Anggo ibasa hita bani Johannes 7 ayat 33 pakon 34 ai, ihatahon do ijai. Bahasa Jesus laho mulak ma use Ia bani na marsuruhsi. Anggo bani bindu 13 nongkan ai ayat 1 ihatahon, mulak ma Ia hubani Bapani. Ada waktu rap Jesus pakon susianni. Artinya hita ganupan, Jesus laho patugahkon aha na ihatahon Parambilan bindu 3 ai, segala sesuatu ada waktunya. Adong do panorang bani Jesus maningon i dunia on Ia riap pakon hita, loheian, tangis, horahan, dan bahkan menderita halani dosanta. Adong do panorang na maningon idalani haganupan ai. Tapi ada juga waktunya Dia akan dimuliakan. Ase hita ganupan marhite tonah na paduahon on sihol ipatakas hubanta. Segala sesuatu di dunia ini memang ada waktunya. Na parlobei perlu diingatonta domu hujai. Corona on pe adong do panorang ni on. Tidak selamanya ini ada. Ini akan berakhir. Anggo ibasa hita bani 1 Petrus bindu 1 ayat 24, 25 ihatahon, hanya firman Tuhan yang kekal. Halani ai halak na ibagas dirini hata ni Naibata, dihut do ia iboan hubani kekekalan ai. Tapi anggo hata ni Tuhan i lambungni sanggah modom, i toruh ni bantalni atau samping bantalni do asal lang masuk bani dirini, tidak mengubah hidupnya, bagaimana firman itu membawa kepada kekekalan? Maningon menyatu do hata ni Naibata bani dirita, manggoluh bani dirita, ase hata ni Naibata na kekal ai membawa kita kepada kekekalan. Halani hata ai do na boi mamboan hita hubani kekal, anggo hita lang kekal hita. Tuhan Jesus ongga do mambaen sada contoh. Lang mungkin anggur na baru ipamasuk bani ianan na lama. Halani maseda do ai. Ini bani sada sisi. Artinya ai, aha na ipamasuk bani ianan ni anggur ai itu sangat mempengaruhi. Nai do hata ni Naibata banta, begitu besar mempengaruhi hidup kita. Anggo tongon do hata ni Naibata ai totap ihagoluhkon hita, Tambah satu, tambah satu, tambah satu, terus manggoluh bani dirita. Itu akan membawa kita kepada kekekalan. Ai ma hal na parlobei do hubani adong panorang nongkan ai. Jadi age pe sonari hita susah, Bapa Inang, kuria ni Tuhan, pemuda-pemudi, halani virus corona on. Kita percaya bani hata ni Tuhan bahwa semua itu akan berakhir. Anggo laho berakhir do ai, ulang halani corona on moru haporsayaonta hubani Tuhan Jesus. Tetaplah semakin kuat iman percaya kita. Di tengah-tengah kesulitan ini kita tetap percaya kepada Tuhan. Halani nongkan ai, Jesus sendiri pe dengan sabar dia menjalani apa yang harus dia jalani. Das hubani na ipasangap ia. Ada waktunya kita harus menjalani apa yang harus kita jalani. Tene. Hubaen sada contoh. Anggo misalni tene, dalan laho hu Medan han Siantar. Hinan lape dong boi markaliling han Indrapura misalni. Apapun yang kita temui di jalan misalni antara Siantar dan Medan, itu harus kita lalui. Atap na baen kompes pe ai misalni, atap dong pe sedani, songon au ijia mar, aha do goran, Medan Jaya do ai, laho Sumatera, maseda ma homa mobil on, bus on, itu harus dijalani. Artinya itu ganupan yang kita perlukan menurut firman Tuhan malam hari ini. Perlu kita meniru Tuhan Yesus, menjalani semua dalam hidup kita ini dalam sabar dan berserah kepada Tuhan. Sonai do Tuhan Jesus mandalani haganupan na maningon idalanini. Dan ada waktunya dia dimuliakan. Adong do panorangni kita akan sampai kepada tujuan kita, hidup yang lebih baik karena kita bertahan dalam iman kita dan kesabaran kita. On do tonah ni Tuhan banta na paduahon. Ase bani masa-masa sulit on, Bapa Inang ronsi pemuda hita ganupan, ingatlah bahwa semua akan berakhir. Halani ai, mari kita jalani hidup kita ini. Anggo terus do mardalan hita bani sada dalan kan, lopus do tong dalanan ai. Kita juga begitu. Hinan mungkin do ma itetapkan Tuhan bahwa tahun 2020 atau bahkan 2019 mulai akan ada corona di dunia ini. Ini yang harus kita jalani. Anggo maningon idalani hita do ai, apa yang menjadi kekuatan kita? Jesus nongkan ai mambere banta sada usihan. Mari jalani itu dengan terus berserah kepada Tuhan dan mengandalkan Tuhan dalam hidup kita. Halani Ia do kekuatan banta. Sehingga kita bisa sampai kepada akhir. Anggo ijon nongkan ai Tuhan Yesus ipasangap, mungkin kemuliaan itu berbeda yang akan diberikan kepada kita. Boi do dapot kita kemuliaan ai dunia on dengan bentuk keberhasilan. Tapi kemuliaan yang kekal juga akan menjadi milik kita kalau kita tidak putus asa dan tidak meninggalkan Tuhan Yesus sanggah mandompakkon hamaholon on. Bapa Inang hita ganupan na hinarga ni Tuhanta. Bagi na patoluhon ni nongkan ai bani teks ambilanta na gabe tonah ni Tuhan Jesus. Ipatangkas do bani ayat 34 das hubani 35 ai. Ipadas Jesus do use aha na domma ongga ipadasni hubani susianni. Ai ma titah na baru. Titah na baru na imaksudkon ijon ai ma titah sebagai rimpun ni titah na ongga ibere Naibata hubani bangsa Israel na ijia. Mase isobut titah na baru? Halani memang baru pe ibere ai. Lang berarti anggo baru berarti yang lama tidak berguna lagi, bukan. Na baru na ipadas bani teks ni ambilanta berarti sesuatu yang baru na irimpunhon Tuhan do titah na 10 ai. Janah secara khusus bagian na mangkaholongi hasoman jolma do na itekanhon Tuhan Jesus ijon. Nini nongkan ai bani ayat 34 ai. Songon holong ni uhurhu bannima, sonai ma marsihaholongan hanima. Ai do tonah ni Tuhanta hubanta. Janah hal na menarik ijon, adong semacam eksklusivisme bani halak na porsaya. Tuhan Yesus gomos mangondolhon Bahwa semua yang percaya kepada-Nya harus saling mengasihi. Entah dia gereja mana pun dia. Kalau dia percaya kepada Yesus dan menerima Yesus sebagai juru selamatnya, kita layak saling mengasihi. Mase Tuhan Jesus perlu mangondolhon on, poin na patoluhon on? Jawabanni nongkan ihatahon do bani ayat 35. Anggo marsihaholongan siirikkon Jesus, ijai ma tanda bahwa susian ni Jesus sidea. Rupanya satu ciri yang penting dalam kehidupan pengikut Kristus adalah hidup yang saling mengasihi. Kalau hidup saling mengasihi tidak ada lagi dalam kehidupan kita, itu berarti kita bukan lagi murid Tuhan Yesus. Anggo saling membenci do hita, saling mencari lihat yang salah sana sini, saling menonjolkan diri, tidak ada lagi di sana ciri kita sebagai murid Yesus. Ase ipasingat do hita Bapa Inang ronsi pemuda. Kembalilah kita memperlihatkan hidup kita sebagai murid-murid Tuhan Yesus yang saling mengasihi satu sama lain. Lang pitah marhitei hata, tapi dengan tindakan kita. Janah Jesus ijon mambaen standar. Aha do standar ni mangkaholongi sesama susian ai, nini nongkan bani teks ni ambilanta, songon holong ni uhurhu bannima. Sonaha do gakni holong ni uhur ni Jesus bani susianni? Bani ayat 1 ihatahon do ijai, das hubani ujungni do Tuhan Jesus mangkaholongi susianni. Artinya hita ganupan, kasih Yesus lang saponggol-saponggol, bukan juga sesaat-sesaat, tapi terus das hubani ujungni. Sampai akhirnya, akhir hidupni sebagai manusia di dunia ini, bahkan ketika dia menjadi Allah juga, dia tetap mengasihi semua pengikutnya. Ai do standar. Jadi standar na perlu ai do na perlu icek hita bani dirita. Santabi banta hita ganupan kuria ni Tuhan. Gati ope tene i tonga-tonga ni pargoluhanta sesama halak na porsaya, kasih kita dipilah-pilah. Anggo lang cocok pangahapta pakon na sada on, kita tidak mau dekat dengan dia dan tidak mau peduli kepadanya. Tapi bani na legan ketika kita merasa dekat dengan dia, adong persamaan-persamaan, entah apa pun bentuk persamaan itu, on lobih do ijon holongta. Ini sering terjadi di tengah-tengah jemaat Tuhan. Ipasingat ambilanta on do hubanta marhitei tona ni Jesus. Kasih yang disebutkan dalam firman Tuhan ini bukan kasih yang begitu, tapi holong na merata. Hubani haganup halak na porsaya hubani Jesus, na isobut susian ni Jesus, kita mengasihi dengan standar yang sama. Aha do standar na ihatahon nongkan ai? Kita terus mengasihi dia sampai kepada akhir hidup kita bahkan. Lang tongkin-tongkin. Songon istilah ni adong i huta nami panjual miso. Ini anggo ada duit abang sayang, tidak ada duit abang melayang. Berarti kasih itu hanya kasih karena duit. Bahkan ongga ikirim baen nami sada gambar bani WA, cerita antara sada halak inang pakon polisi. Roh ma inang on hu kantor polisi ai. "Pak polisi, tolong dulu Pak polisi, suami saya kabur dari rumah, tidak tahu di mana." "Sudah berapa lama?" "Sudah hampir 1 bulan." "Loh, kenapa baru sekarang Ibu cari?" "Baru ingat saya Pak polisi, hari ini gajian dia rupanya," nini inang on. Hape nini inang on do songon rongit. Ketika perlu baru datang. Kalau nggak ada perlu nggak mau datang. Itu bukan kasih yang sejati. Ai kasih marnombas-nombas do ai. Sanggah adong duitni holong uhurni, dokkon lang adong duitni lang holong uhurni. Ketika kita butuh pada dia, pataridahkon hita holong uhurta bani, dokkon lang adong keperluanta, lang ipataridahkon hita pe holongta hubani. Bukan kasih yang seperti itu. Sarinari standar na parlobei ihatahon nongkan ai, holongta hubani sesama halak na porsaya harus terus konsisten dan sampai kepada akhirnya. Na paduahon standar ai, ihatahon do bani Johannes 15 ayat 13. Nini ijai, lang adong holong sibanggalan sobali holong ni sada halak na mamberehon hosahni hubani hasomanni. Itu standar yang kedua. Artinya kasih yang tulus, bahkan rela berkorban. Mase Tuhan Jesus mangkatahon sonai ai banta tene dengan standar yang begitu? Hape ini ibotoh Tuhan Jesus do banyak hal dan banyak atau faktor yang bisa memecah belah para pengikut Tuhan Yesus. Boi do na boi parsedahon hubungan ni susian ni Jesus. Bahkan sebelum bani teks ni ambilanta on, ingat kita do parsahapan susian ni Jesus antara Jakobus, Johannes pakon susianni. Jakobus pakon Johannes merasa hubungan pertalian darah pakon Jesus, menganggap sidea layak untuk duduk di sebelah kiri dan kanan Yesus anggo domma das Jesus bani hasangaponni. Artinya masih ada mementingkan diri sendiri. Sihol sangapan humbani na legan. Hal sisonon do na gati mambaen terjadi parbolah-bolahan i tongah-tongah ni siirikon Jesus. Egoisme masih menguasai banyak orang. Janah bisa saja itu juga menyerang kita orang yang percaya kepada Tuhan Yesus. Gati nan pe hita sihol ipasangap dan orang lain maunya turun. Pasongon buah ni ambotik. Tene, na i atas ai terus do i, aha do goarni, ionjar do na i toruhni, dia terus ke atas. Masih ada sifat seperti itu yang bisa mengacaukan persekutuan kita. Ibotoh Tuhan Jesus do adong faktor na sonai ai, na boi parsedahon parsaoran ni susianni. Bahkan sampai sekarang itu juga bisa terjadi. Kepentingan sendiri dan tidak memikirkan orang lain. Egoisme. Ingin dilihat lebih hebat dari orang lain. Pakon na legan, haganupan ai mambahen lang terjadi holong ai i tongah-tongah ni parsaoranta. Halani ai pakei ma hita kuria ni Tuhan. Sanggah roh sibolis ai mangkatahon, bahen ma ase idah halak hebat ho, bahen ma, bahen. Kita harus lawan itu, tidak. Aku harus menghargai dia, sesama halak na porsaya. Ketika adong pe na salah misalni, mari maafkan dengan baik. Itulah kasih itu. Bahkan bila perlu nini hata ni Tuhan, nongkan ai standar ni ai, kita berikan hidup kita berjuang. Laho membela, laho mangkaholongi sesama hita halak na porsaya. Ase ulang songon, ongga adong sada ilustrasi. Adong ma dua halak han huta mardalan laho hu kota mancari horja. Lang adong kendaraan, mardalan nahei do sidea. Jadi agak daoh do on, bahkan marborngin sidea i dalan. Iboan ma perlengkapan, huta ni sidea marbeda, tapi boi pajumpah bani sada ianan, riap ma sidea mardalan, tapi sebelum berangkat adong janji. Baen sidea ma janji, apapun yang terjadi, kita harus saling mengasihi. Suka kita tanggung bersama, duka juga kita tanggung bersama. Ai ma janji ni sidea. Mardalan ma da pas jam makan siang, buka be ma persediaanni, halani holong nongkan ai marbagi ma sidea ase riap mandai sipanganon na adong ai. Nai patorus sampe bornginni. Patar pagini mardalan sidea, i dalan jumpah sidea ma adong sada koin emas. Dapot na sada on ma, baik kita gorani si A. Dapotni, ih, ada koin emas ini. Tadi janji kita kan, kalau senang kita tanggung bersama, kalau sedih kita tanggung bersama, berarti kita bagi dua. Oke. Nini, age ahu manjolom. Nini kan. Roh megahan i ma sidea pardalanan on. Lang piga dokah roh ma tentara, torih-torih bani koin emas on. Halani milik ni adong sada saudagar besar do ai, na marektek sanggah lewat ia hunjai. Suruh ma polisi, tentara piga-piga halak hujai, laho manorihi ai dengan perintah siapa yang mendapatkan itu tangkap saja. Isungkun ma na dua halak on ketika pajumpah pakon tentara polisi on homa. Ada tadi ketemu dengan koin emas. Halani lang adong na legan lopus hunjai panorang ai, mulai nantuari nari sampai sadari on ni, terpaksa ma mangaku sidea homa. Tapi nini kawan ni si B on ma, dia yang dapatkan, nini. Kalau begitu ikut saya, ikut kami, nini. Iboan ma. Itadingkon ma hasoman ni si B on, laho ma si A on itangkap tentara on. Janah maningon ihukum ma homa ia. Janah si B on torus ma iteruskon pardalananni. Janji yang pertama tadi tidak ada lagi berfungsi itu. Ulang namin sonai kehidupanta. Anggo domma gabe susian ni Jesus hita, halani tonah ni Jesus do ai hubanta, dear ma hita marsihaholongan domu hubani standar na dob iondoskon Tuhan hubanta. Padear hita pargoluhanta, kuria ni Tuhan. Halani marhitei na sonai do nini nongkan ai, ibotoh halak ma susian ni Jesus do tongon hita. Ketika orang lain berkelahi di luar sana, saling mementingkan diri sendiri, bani hulanan susian ni Jesus itu tidak terjadi. Ketika halak saling sikut sana sikut sini, bani hulanan susian ni Jesus tidak ada sikut sana sikut sini, tapi rangkul sana rangkul sini. Uhur pe terus marsada. Tidak ada lagi merasa dia lebih hebat dari yang lain. Lang dong be na mangahapkon, aku harus lebih maju dari orang lain di tongah-tongah ni halak na porsaya, sesama na porsaya bani Tuhan Jesus. Tidak ada lagi. Tapi mari maju bersama. Ai songon paduan suara do hita, Bapa Inang, kuria ni Tuhan. Anggo salah sada, masih ada do ganupan. Sintua Agus langsung marah do misalnya ia melatih kan. Na denggan domma dear, domma loja, domma hadogason. Hape dong sada homa, isengaja homa salahni. Tentu marah. Kalau tidak sengaja mungkin tidak dimarahi. Kor itu adalah gambaran dalam kehidupan kita sebagai susian ni Tuhan Jesus. Anggo lepak na sada, kita harus perbaiki. Sehingga haganup hita maju bersama. Age bani masa Covid on pe, age pe lang tarbaen hita songon na salpu ai saling rangkul, tapi hati kita bisa tetap menyatu, saling mengasihi, saling mendengarkan aha do na masa ijai, naha do tongon pangahap ni sidea. Halani ai do holong na perlu ihagoluhkon hita domu hubani tonah ni Jesus banta borngin on. Ase Bapa Inang, sonai homa age na maposo, kuria ni Tuhan. Tolu tonah ni Jesus on maningon do buktihononta on, tanda ni tongon hita mangkaholongi Jesus bani pargoluhanta. Silakan menangis ketika mengingat penderitaan Tuhan Yesus. Tapi jangan lupa firman Tuhan yang harus kita lakukan dalam hidup kita. Karena menangis tanpa melakukan firman Tuhan bukanlah bukti kecintaan kita hubani Tuhan Yesus. Tapi age pe lang tangis kita sanggah Jumat Agung, tapi kita melakukan firman Tuhan secara khusus tolu tonah ni Jesus bani borngin on, itu berarti kita menunjukkan kita adalah murid Tuhan Yesus. Amin. Martonggo ma hita. Diatei tupa ma sombah nami hu Bamu, Tuhan. Domma iajari Ham hanami marhitei hataMu borngin on. Bani na ipardingati hanami panarononMu ale Tuhan Yesus. Ipasingat Ham do hanami, Tuhan, bukti ni holong nami hu Bamu. Dalankonon nami do hataMu, Tuhan, bani goluh nami. Ase boi tongtong hanami, Tuhan, pataridahkon goluh sebalaku susianMu. Marsihaholongan samah hanami na porsaya hu Bamu. Marsidungdungan. Ase marhitei goluh na marsihaholongan, Tuhan, boi homa hanami riap maju laho mamuji, pasangapkon Ham, ronsi marsaksi pasal holongMu i tongah-tongah ni dunia on. Urupi Ham ma hanami, Bapa, laho mangkagoluhkon hataMu in i tongah-tongah ni pargoluhan nami siganup ari. Ase ulang soya pangkopkoponMu bennami, Tuhan. Tapi tongon marbuah ma in marhitei goluh nami na lambin dear domu hubani harosuh ni uhurMu. Tarpuji ma Ham, Bapa, jalo Ham ma tonggo nami on, ibagas Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Kuria hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus, sonari ondoskononta ma galanganta hubani Tuhan, janah paima ipatupa hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata, na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani 2 Musa 35 ayat 5. Patupu hanima ma humbennima galangan hubani Jahowa. Barang ise na rosuh uhurni, iboban ma galangan hubani Jahowa. Sonari patupu hita ma galanganta. Ku berterima kasih, kasih-Mu melimpah di hidupku. Bapa, ku berterima kasih, berkat-Mu hari ini yang Kau sediakan bagiku. Ku naikkan syukurku buat hari yang Kau beri. Tak habis-habisnya kasih dan rahmat-Mu. Selalu baru dan tak pernah terlambat pertolongan-Mu. Besar setia-Mu di sepanjang hidup. Hita ganupan kuria na hinarga ni Tuhanta. Sonin ma borat ni sitaronon na maningon bontason ni Jesus, laho mangkopkop hita jolma pardosa. Anggo sonai, aha ma na gabe pangakuanta? Ihatahon Tuhan Jesus do, barang ise na sihol mangirikkon Ahu, iparnalang ma dirini, anjaha iporsan ma silangni. Haotoon do silang in bani na laho magou, tapi hagogohon ni Naibata do in banta na jumpahan haluahon. Martuah ma halak na mambahen Jesus arihanni. Riap ma hita martonggo, marhitei tonggo na niajarhon ni Jesus hubani susianni. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan. Paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amin. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amin. Shalom ma hubanta ganupan, Tuhan ma mamasu-masu hita. Shalom ma hubanta haganup, hubani nasiam orang tua nami i rumah. Tugah-tugah patar Jumat Agung, markebaktian ma hita imulai pukul 9 WIB. Janah horja banggal songon na domma iantar hu rumahta bei bani na markebaktian i rumah, ase ihuti hita ma kebaktian horja banggal homa na i gareja tene. Jadi on ma harapan nami hubani nasiam na markebaktian i rumah, janah hita na markebaktian i gareja patar, tetap ma hita roh tepat waktu janah protokol kesehatan. Jadi on ma tugah-tugah nami. Tarima kasih ma hubanta haganup. Selamat malam ma. Tangkas do haganup, seng dong na sungkun.